Selamat berjumpa lagi Sobat Tosita. Hari ini saya akan mereview cordless drill set CD20 strip 20 volt 29 piece. Dan untuk cordless ini di sini kita kemasannya koper ya. Ya, bisa dilihat ya teman-teman atau sobat-sobat Tosita. Koper. Jadi lebih mudah untuk dibawa kemana saja. Kalau mau tahu isinya apa saja, mari kita cek atau lihat sekarang. Ada di dalam koper ini, ada buku manual beserta buku garansi ya. Ini untuk cordlessnya ya. Jadi di sini untuk voltase 20 volt, untuk RPM atau rotasi 0 sampai 1400 RPM. Jadi ada dua. Jadi di sini kan karena ada dua level ya. Ada level 1, level 2. Jadi di sini RPM-nya ada dua. Untuk level pertama 0 hingga 400 RPM. Yang kedua dari 0 hingga 1400 RPM. Diameter kepala bor 10 mili ya. Untuk tekanan 35 Newton. Ini di bawah ini, sebelah kiri bawah. Lalu untuk baterai kita dapat dua. Charger baterai 20 volt ya. Charger, habis itu mata obeng angin, selang fleksibel, mata shock, dan juga mata bor, dan ini sambungan shock. Jadi untuk apa saja tombol-tombol di sini, yang pasti sini switch on off ya. Ini switch RL untuk putar kanan kiri. Ini. Dan di atas ini level kecepatan, ada level 1, level 2. Dan untuk yang dekat kepala bor ini, di belakang kepala bor ini ada 3 mode penggunaan bor ini ya. Ada untuk ini gambar skrup ini ya, baut skrup itu fungsinya untuk ketika kita menggunakan mata obeng angin atau mata shock. Di sini ada tekanan, level tekanannya di sini bisa disetel mau tekanan berapa. Jadi di sini 1 hingga 18. Fungsinya ketika kita pemasangan baut atau skrup, kita atur di tekanan nomor 1 ini ya. Nah, sewaktu baut atau skrup udah nempel, kepala bor dia tidak akan berputar seperti ini. Ini nggak berputar ya. Jadi kalau dia udah terasa mentok atau sudah nempel itu, nah, ini kepala bor nggak bakalan berputar, nggak akan berputar. Dan untuk fungsi yang kedua dari mode bornya, ini mode bor yang belakang ini yang diputar. Nah, ini fungsinya untuk mengebor. Jadi untuk level ininya dia tidak berfungsi. Jadi level ini 1 sampai 18 fungsinya di gambar skrup ini ya. Di tengah ini untuk mengebor, pengeboran seperti kayu, besi. Untuk yang ketiga, mode ketiga ini ada gambar palu atau hammer. Nah, ini fungsinya untuk drill, untuk pengeboran beton atau tembok. Jadi dia fungsinya ini, nah ini ada pir atau untuk fungsinya itu dia ngedrill gitu. Nah, ada suaranya ya. Nah, sekarang mari kita tes ke objek yang sudah saya siapkan ya. Ayo kan. Percobaan pertama kita akan mencoba bor besi. Di sini saya sudah siapkan besi dengan ketebalan ini 3 mili. Ini saya taruh di mode bor ya. Dan jangan lupa ini untuk mode kecepatan. Kalau untuk besi nggak usah kenceng-kenceng, pelan aja nggak apa-apa.
Di sini saya coba mengebor tanpa pelumas ya. Karena umumnya mengebor besi itu pakai pelumas. Biar mata bor besinya nggak gampang kalah. Nah ini ya, sudah lubang. Dan ini tanpa pelumas saja dia masih kuat, masih bertenaga. Dan untuk percobaan kedua, saya mencoba mengebor kayu ya. Di sini tebalnya 5 cm. Sekarang langsung saya coba. Nah, sudah tembus ya. Untuk percobaan ketiga, saya coba mengebor tembok. Di sini saya udah menyiapkan mata bor beton 6 mili ya. Ini ukuran 6 mili. Marki chop, mari kita coba. Untuk di tembok atau di beton, modenya diganti ini ya, yang hammer ini. Hammer. Karena ini berfungsi untuk drill. Nah, ini fungsinya. Ini ya, ada lubang dalam sekarang segini masuknya. Dan itu tadi review, unboxing, serta pengetesan dari cordless drill set CD20 strip 20 V 29 piece. Buat teman-teman, terima kasih yang udah mau lihat videonya dari awal sampai akhir. Buat yang belum subscribe ya, nyalakan loncengnya. Dan jangan lupa like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Tosita, inspirasi kemudahan kerja Anda.